E faafeiloai atu ma le fiafia tele lava. Faafetai i le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau i le lagi. Mafai foi ona maua lenei avanoa taua mo se faaopoopoga masani o le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. I nei foi vaiaso sa, ia o le viiga lava e foi lea i le Atua. Faafetai tele lava i lenei avanoa taua ua ia aumaia e mafai ai foi ona tatou toe mafuta. I le agaga faaaloalo, ia e ofo alofa ma faafeiloai atu ai i le paia maualuga o lo tatou atunuu Samoa i ou tulaga faalupeina, i tupu ma ee, ia aemaise foi le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faafalelemalu tele o fatafaitaulaga e fia e le gata i totonu o Niu Sila nei, o Samoa, ia o atunuu uma o le lalolagi o faatalaleileina le talalelei Iesu Keriso. Malo lava le tautua ma le galulue. E le mafai foi ona faagaloina e manatua pea i le agaga faafetai i le Atua, ona o ia na galulue i tausaga e tele ua mamae, mavae, ua faapena ona malolo manumalo, ae o lo o vaaia pea o lo o tautua pea e lagolago i totonu o Ekalesia i tapuaiga ma tulaga uma. Faafetai tele lava, o le alofa o le Atua o lo o maua ai pea lo outou soifua manuia. Ia faapena foi i totonu o tatou aiga uma lava. Fea lava o e mafuta mai ai nai tuaa sinasina i tamā ma tinā, matua, o alo ma fanau, aua o nisi e o atu i falefaigaluega, o nisi foi e nonofo ma tapuai i faiva alofilima, o nisi foi e faia le faiva o le tautua i totonu o fale aua le tausia nai tuaa sinasina, ia aemaise o fanau. Aua o le polokalame lea a Toe Tepa i le Aiga, o le vaai o lo o saogalemu totonu o tatou aiga, ma i ai pea le filemu ma le manuia o lo tatou Tama i le Lagi. Tatou te le taumateina lea vaega taua. Pea lava le itu o le lalolagi o e mafuta mai ai i o tatou nuu tuaoi, o Samoa foi e le gata i le silasila mai o le faafofoga mai, ia ou te faafeiloai atu ma le fiafia tele ma le faaaloalo. E viia lava le Atua. E avatu foi sau faamatalaga ona o nisi ua ufitia i le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua. Ia faamaise lava le Atua i outou finagalo. O le tatalo ia agalelei lo tatou Tama i le lagi. O a lava toe sauniga o fuafuaga pei ona feagai ai i taimi faapenei, o le Atua e faigofie ai mea uma. O ia foi na fetalai, ia, e faamafanafana ia te outou, e i ai o ia tou te mafuta ma i tatou uma lava i nei taimi. E ui lava o taimi o faigata ma tiga, ae tatou te loto tetele pei lava upu o le Tusi fai mai e oo lava i le oti, e le tea ese ai le alofa o Iesu Keriso ia te i tatou. Nei taeao e faafeiloai, ona e tasi lava le taeao o le Toe Tepa i le Aiga, ae o le manuia o aiga pei ona e ulufale mai ma ou sau i totonu o lenei atunuu. Atonu e faapenaina foi ia te outou i nisi o atunuu o outou ulufafo ai, ma omai i nisi o atunuu e saili manuia mo tatou aiga. Viia le Alii, o lo o molimauina lava e au i totonu o Aotearoa nei le alofa o le Atua. O pisinisi eseese pei ona i ai, o fale taavale, o fale aiga, vaega o faapena ona faataunuuina ai, o fale tusi, fale foi o faatauina ai vailaau aua le soifua maloloina ma tulaga uma. Faafetai tele lava, e le mafai ona ou manatua uma, ae o tautua, fale eletise, faapena o moavao, faapena o fale kamuta, o e foi ua pulea a latou lava pisinisi o kamuta. Viia le Alii. O lagona lea ia te au, e leai se pisinisi e faatauvaa, pe leai foi se galuega ua taunuu le manuia o atinae le manuia o le aiga e faatauvaa i lenei polokalame. O le ala foi lea ou te taumafai e faafetaia le alofa o le Atua, faamalo lava i o tatou tagatanuu Samoa. Pei lava ona ou avatu, a manuia le aiga e tasi Samoa, ua manuia uma a tatou aiga. Tatou te fiafia uma ai i le alofa o le Atua, e tauleleia ai lou aiga, e tauleleia ai foi lou aiga. Tauleleia ai oe, tauleleia ai foi le Ekalesia o lo o e tapuai ai, o lou aiga potopoto. O le ala lea ou te faapea atu ai i lenei taeao, faamalo, faafetai, faaeaina o galuega o pisinisi lelei uma ua maua e o tatou tagatanuu, ia e viia ai le Alii. Tulou lava. Nei taeao, ia o le lagona lava e fiafia ma le faafetai, faafeiloai atu foi ma le faaaloalo tele lava o fea o e mafuta mai ai i lenei lava taeao, faamalo lava le soifua manuia. Nai o tatou matua tuaa sinasina i totonu o maota foi nei o tagata matutua, ua maota gasegase foi o le tatalo. O lo o i ai le filemu o le Atua o lena e ki mai lau letiō, e te faafofoga foi po o e silasila mai. Ia, e alofa tele atu ia te outou. Toe tepa i le aiga ma lenei polokalame, e faatauaina lava le aiga. Na faia e le Atua aiga mai lava i le amataga, pei lava ona outou silafia i le uluai tagata, ia ma tulaga uma lava i le soifuaga, e taua i le Atua aiga. Le ala foi lea e taulogologo ai pea lenei polokalame ma le faaaloalo tele lava. Amataina foi o le upu a le Atua mo tatou aiga. Ou te talitonu, afai e naunau oe le tamā ma le tinā ma lou aiga, e valaau i le Atua i le fesoasoani, ma faanaunau atu ma e talitonu mauaa lou faatuatua, e te faamoemoe i le Atua, o le mea moni lava e manuia o tatou aiga. Se tasi o tusi e ese lou fiafia ou te faitau i ai ma ou te lagona le taua, o le lautusi lea o Salamo e 91. O le manuia o e amiotua, o le, o le Atua e mamalu ai i latou. O le faaiuga lava o lenei mataupu, faitau i ai ma e mafaufau i ai ma lou faaaloalo tele lava, pe a i ai sou taimi. Le Afioga Paia a le Atua, o fuaiupu e tolu mulimuli, ou te fia avatu e avea ma oso le tatou polokalame o Toe Tepa i le Aiga, mo lou aiga ma lou aiga i lenei foi vaiaso. Fai mai lona faitauina, Ona ua naunau mai ʻo ia ia te au, o le Atua lea ua fetalai, ʻo ʻoe ma aʻu lea ua naunau atu ia te ia. Fai mai, Ona ua naunau mai ʻo ia ia te au, o le mea lea ou te faaolaina ai ʻo ia. Ou te faamamalu ia te ia ona ua iloa e ia loʻu igoa. E valaau mai ʻo ia ia te au, ona ou tali atu ai lea ia te ia. O aʻu, ou te ia te ia i le puapuagā, ou te laveaina ʻo ia, ma ou faatupuina lona mamalu. O le olaga faafualoa e malie ai ʻo ia ia te aʻu, ou te faaali atu foi ia te ia lau faaolataga. E ese le matagofie o nei upu. O le fetalaiga a le Atua fai mai, Afai e te naunau atu ia te ia, lona uiga e te talanoa atu, e te tatalo, e te savali i ona ala, e faatuatua, e taitai lou aiga i ala o le Atua. O mea uma na, fai mai le Atua e faamamalu ia te oe ona o lona igoa. Mai e tali mai ʻo ia i taimi o le puapuagā o oe ma lou aiga. O le olaga faafualoa e malie ai ʻo ia ia te au. Ou te faaali atu foi ia te ia lau faaolataga. O lenei a fuaitau po o fuaiupu e tolu mai le Lautusi Salamo e 91, ua ou aumaia mo lou aiga, ma loʻu foi aiga. Ou te molimauina e aʻu, o le ala foi lea ou te taumafai e tufa atu pea polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, aua o lenei lava polokalame, o le itu o le manuia i le tino, maloloina o le mafaufau, loto ma le agaga. Lea o le tatalo ia faaaogaina le Afioga Paia a le Atua i lou aiga mo tatou aiga. Viia le Alii, ou te iloa o lou aiga o se aiga o lo o taitai, o le tatalo lava ia faia le sauniga a lotu, faafetai i le Atua, aoaoina o fanau pei lava ona outou silafia ma ou iloa o le Afioga Paia lava a le Atua e manuia ai, o le faiaoga muamua foi o fanau, o oe lava ma au le tamā ma le tinā, e taimuaina ai ma taiala ai o latou ala i le soifuaga ma le olaga o lo outou soifua ma ou ola ai. Nei foi taimi, o le olaga o lo o e i ai ma ou i ai i lenei lalolagi pei ona finagalo ai lo tatou Tamā i le lagi. Polokalame a Toe Tepa i le Aiga i lenei taeao, ia o lo o manatu ina ia faamanatu o manuia ma mea e tatau ona mataituina i totonu o tatou aiga ina ia mamao ni mala ma ni puapuagā pei ona i ai. A i ai foi se isi vaega, e lua ni vaega ua ou fia aumaia i lenei aso mo le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. O le manatu ina ia faapena foi ona e faasoa mai, aemaise foi le taimi mulimuli ane e mafai ai foi ona tatalaina le tatou telefoni i le tofa ia Tiatia. Faamalo lava Tiatia, o lea ua toe faaauauina foi le tautua i le tofa ia Tiatia i lenei taeao, faamalo lava le galue. Ae o le mataituina lea o tatou aiga ma meatotino. E i ai se aiga ma o le tala moni lava lea, o le a ou tauina atu ae faamanatu pea, e le o se taimi muamua lenei o le a outou faafofoga mai ai, ae ou te avatu pea aua o mea o lo o tutupu. O se aiga e pei e fogafalelua le fale, o lo o i ai le pito i lalo, ia e i ai le latou pa i luma o le latou fale, e i ai le gate foi lea e pa ai. Peitai ane, e i ai nisi taimi ua le tapuniina ai ia le pa lea i luga po o le faitotoa o le gate e alu i totonu o le fale. Lalo foi i le fale o lo o faapena o lo o i ai ni televise ma nisi o meatotino o lo o i ai i lalo i i. O le tulaga o i ai, ia ua faalua ona gaoia mai mea i lalo o le fale lea. A ou ese atu, ia o lo o tapuni i lalo faitotoa o lalo o le fale fogafalelua, a o lo o i ai le fale taavale tele e faaaogaina, e manaia lava. O lo o i ai o nisi o nofoa, o mea faapena, o lo o i ai ma televise, manaia lava. Foi tatou aiga Samoa e teuteuina lalo o fale foi fogafalelua, ia pei o le isi potu tele lea i ai. Ae peitai ane, ia atonu ua le lokaina, ua tapuni le fale taavale, ae le lokaina. E talaina foi le gate po o le pa foi lea i luma, ia o le tapuniina. Leai se manatu e gaoia ni mea, ae peitai ane, ia o le tulaga ua i ai, ia ua gaoia mai ai mea i totonu o lenei fale. O le lagona i lenei taeao, toe faamanatu atu i lou aiga mo tatou aiga. Ia tatou mataala i tulaga ia, o le ala lea e tau fagofago atu ai pea le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga. I ai mea taua, e le o se taimi muamua foi lea ua tutupu ai, sa i ai foi isi taimi e faamanatu atu ai. E tele ni mea aoga, mea lelei ua toesea mai i totonu i outou maota ma tatou laoa, ona o tulaga lea e galo ona tapuniina o faitotoa, ia a o lea na tapuni ae peitai ane, o lo o i ai e o lo o latou silafia lou aiga ma o tatou aiga. E i ai foi nisi o lo o latou maitauina mai o feoaiga ma tulaga pei lava ona masani ai. Latou te iloa le taimi e i ai oe i lou fale, ma le taimi e te alu ese mai ai mai lou fale o le a tuufua lou fale. E i ai e o lo o latou maitauina ia tulaga, o lea e tatau ai foi ona mataala i tatou i le puipuia ma le malupuipuia o tatou aiga ma meatotino. Ae lelei ona silasila toto'o i ai le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu i ia tulaga uma. O faamanatu ia a le Toe Tepa i le aiga i lou aiga ma lo'u aiga i lenei taeao. E ona ou avatu, ou te iloa le aiga lenei, ia ua fautuaina foi ma avatu i ai se faamatalaga ma le faaaloalo lava ia te i latou. Loka le gate po o le pa o le fale ae le i o, auā e faigata ai ona omai tagata i totonu o lo o silasila, o lo o vaavaai mai nisi i mea o lo o tutupu i le fale lenei, ia ma e faapena ona latou maitauina. O le fafagu foi lea mo tatou aiga, e le, e aoga mea tutupu e aoao mai mo i tatou i lenei lava taimi. E se tasi o mea ua ou fia avatu foi e faamanatu i o tatou aiga i lenei foi taimi, ai foi se tasi mea nei o tusi folau, atonu ona o mea lava e tau i le aiga. Ua umi taimi o faataliina ai le faatumuina ma le toe faafouina o tusi folau po o le apalaiina o tusi folau. O lea ia mataituina mo nisi atonu o lo o silafia e le toatele, ae i ai nisi latou te le silafiaina ae na o se fafagu o le toe tepa i le aiga. Afai o oe lena o lo o e fuafua, ia, ma le faaaloalo tele. Pei lava ona ou avatu, o lenei lava polokalame o le taufagufagu, faafetai ia te oe o lo o e silafia ma ou iloa, a i ai nisi latou te le o manatu i lea tulaga. E i ai foi se tasi, ia, talavou foi, ia faapea lava e puupuu le taimi e maua ai le tusi folau. Ia, nei foi taimi, ia, o lea ua iloa, o le faigata ia, ua umi o faatali. Ia, aemaise foi po o a nisi o tulaga e tatau ona toe faafouina ma toe faaleleina, ia, o le tele ia o le tupe. Toe manaomia vave lava le tusi folau i le taimi mulimuli. E le o ni tala ane tala ia, o tala moni lava lea ou te iloa. Ou te i ai i totonu o le lio lea. Tele se tupe totogiina ina ia toe faia faavave mai le tusi folau i le taimi vave lava. Tele le seleni, $400 ae toe faavave mai ai le tusi folau. O le uiga lea o lau faamatalaga tele lava, e lelei la lea, o le tusi folau ua i ai, a ua faapena ona toe faafouina. A o nisi, mo le tusi folau, e le i faia po ua leva ua leaga ua le toe aoga, e tatau ona tatou mataala i ai. Ma le faaaloalo, faafetai, faafetai pe afai o lelei mea uma, viia le Alii. Ae mo nisi o lea e te manatu lava, ia, e tuu i le taimi mulimuli, e tatau nei ona e mataituina ma e silasila totoa i ia vaega, ina ia iloa ai le mea e tatau ona fai mo lea vaega taua foi, ina ia faapena ona aua ne i oo mai ni afaina ma ni faafitauli i lea lava taimi i totonu o tatou aiga. O lea e vaavaai, vaai le tusi folau po o lelei, faapena ona mataituina ia tulaga aua e fai lava si taugata, ae ua fai foi si umi o aso o faatali le taimi toa maua mai ai lou tusi folau pe afai o taimi faapenei. Nisi o mea e faamanatu atu mo le tatou polokalame i lenei foi taeao, i le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga ina ia mataituina. Se tasi mea ou te avatu, o lea ua oo nei i le term mulimuli o le aoga, le aoga i totonu o tatou aiga. Toatele ia o nai fanau ou te le iloa, eseese uma aiga. O isi aiga, ia o lena o le a sauni tamaiti po o le a o i le Universite. O isi foi aiga, o lea o le a sauni mai le fanau laiti mai le aoga amata e omai i tulaga lua. Ia e faapena lava le soifuaga e eseese uma, o nisi mai tamaiti i tulaga lua i le kolisi, faapena le fesuisuiaiga. Ua ala ona ou faamanatu atu, manatua, o le tele o taimi mo nei taimi, ua taugata foi ofuaoga mo tamaiti e ulufale atu i le kolisi. Ia, e le faapea faafetai, faafetai i e o lo o tele le tamaoaiga, lava le faasoa. Ae mo e o i tatou o lea e te silafia ma ou iloa, faigata nai aiga, aua o lo o fesoasoani atu. O lea foi ou te fesoasoani au i nisi o aiga o lo o i ai alo ma fanau talavou, laiti nai fanau, ae le lava le totogi o tamā ma tinā, vaai o le togiina o le fale, a o le tausiga i mea taumafa i meaai. Ia, o lea foi e tausi le fanau, e eseese uma aiga, ae pei ona ou fai atu, leai se afaina. Faafetai i aiga o lo o lava ma mafai uma nei mea uma. Ae mo so o se aiga e te silafia e le o lava lau faasoa, ia, e i ai lava le fesoasoani o lo o i ai. O lo o i ai i totonu o faleaoga aemaise lava i kolisi, e masani ona latou faatauina i se tautaugofie o fuaoga. Po o fea le kolisi na, aua e eseese lava. O se faataitaiga o nisi o tamaiti e nonofo i nei i West Auckland, i aoga ia po o se faataitaiga, e aoga i local colleges o i primary school, ae oo i le taimi o le kolisi, e fia o i ni kolisi i nisi pitonuu po o Aukilani po o fea lava. Eseese uma lava fuafuaga a aiga. Ae vaai, e i ai i totonu o kolisi ia, e mafai ona faatau ai mo ofuaoga foi ia, po second hand, ae lelei lava, o le mea moni lava, auā le faaaogaina e fanau. Leai se afaina mo e lava le faasoa, ae mo e o lo o manaomia le fesoasoani, aua tatou te matamumuli, tatou o i ai, e leai lava se isi o iloa atua oe pe afai o le tulaga lea. Ae o lo o i ai fesoasoani, e oo foi i aoga primary school foi ia, mo nai tamaiti ia i aoga amata, e i ai e faapena foi, e le gata i ai ofuaoga fou, ae i ai foi ofuaoga, tulou lava, o la lava e lelei, pe second hand, ae o lo o lelei, ae o lo o faasaoina mai ai le tupe. O nai fesoasoani o lo o taumolimoli atu ona o le agaga lava o le polokalame e fesoasoani i o tatou aiga ina ia aua lava ne i tigaina pe mafatia, aua lea ua ou iloa i lenei taimi le faigata tele lava, faigata o le savaliga lea tatou te i ai i tulaga o le fesuiaiga o le olaga, i tulaga i le tamaoaiga, ia aemaise foi o galuega ma taimi faapenei, o lea e aoga tele ai ia le vaega lea pei ona ou avatu e vaavaai po o fea le aoga, po o le local primary school na i ai, ae po o fea le kolisi, pe manatu ane o lea i inei i West Auckland ae fia alu i tai i Mount Albert, ia, saili ia i ina lenei taimi. Pei ona ou avatu o lea ua amata o le a lata i le iuga o le tausaga, e tatau la ona mataituina ma vaavaai i ai tatou ina ia faapena fesoasoani mo tatou aiga. Mea na ua ou avatu i lenei taeao. Ae o le a tuuina atu i le Susuga ia Tetia mo tatou faasalalauga faapisinisi, ia foi mai foi ia ona toe faaauau lea o le tatou polokalame. Faafetai. O moomia e se isi o lou aiga po o oe se fesoasoani i tulaga tau femalagaaiga? Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernio o le Fern Immigration Services. Ua laiseneina ma ua silia ma le 10 tausaga o lana tautua mo tagata Samoa. Toatele i latou na ova aso i Niu Sila na fesoasoani i ai Ken. Tele mataupu na oo i le Minisita o Femalagaaiga faapea le Tribunal, manumalo ai le finau a Ken. Afai na e i ai i totonu o Niu Sila i le aso 29 o Setema 2021, e ono mafai ona e agavaa mo se talosaga o le nofomau 2021. Pe afai e i ai sou pepa faigaluega talafeagai ma ua 3 tausaga pe sili atu talu ona e nofo i Niu Sila, maua le totogi ogatotonu po o le median wage pe sili atu foi, pe galue foi i se galuega o lo o utiuti tagata e agavaa ai. Mo nisi faamatalaga valaau loa le Fern Immigration Services ma talanoa ia Luisa i le 262 3253, 262 3253 mo sou avanoa. I totonu o Niu Sila, o le a tuufaatasia aoaoga eseese, e pei o Polytechnics, Institutes of Technology ma Work-Based Training Organisations. O le a faaigoaina o le Te Pūkenga, The New Zealand Institute of Skills and Technology. O le autū o lenei auaunaga, o le aotauina o oe auā sou lumanai manuia. I so o se taimi e agavaa mo oe, e tatala le avanoa e te aoga mai ai i lau galuega, i le potu aoga, po o luga o le upega tafailagi. O lo o fesoasoani Te Pūkenga mo ō tātou tagatanuu, tātou community ma tātou fale faigaluega, ina ia tātou manuia faatasi. Tagai ane i le tepukenga dot ac dot nz. E toatele tagata o lo o saili taavale, peitai, ua le mafai ona o lo o tau togitogi a latou taavale tuai, pe ua faaletonu foi le suafa. A o le tala fiafia, ua tele aiga Samoa ua fesoasoani i ai le Car4U. Afio ane i le Car4U i le 300 Great South Road i Manurewa ma talanoa i le Alii Pule ia Rick the Man. Vaai sau pikiapu, 4-wheel drive, po so o se ituaiga taavale, Car4U, telefoni 0800 227 4968. Talofa, o au o Salamasiga Faleilua Tim Toilolo o le Loia Samoa. Faapitoa lau auaunaga i mataupu tau immigration, pepa malaga, tagata overstayers, so o se ituaiga visa, faapena foi le taxation po o le Tulafono Tau Lafoga, ia ma isi lava fesoasoani faaletulafono. Faamolemole, vili mai le numera 09 266 0122, 09 266 0122. Faafetai. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ia, e faafeiloai atu mo nisi faatoa e silasila mai faatoa e faafofoga mai, o le polokalame lava lenei a le Toetepa i le aiga, taulogologo lava mo lou aiga mo le manuia i le tino, loto, mafaufau ma le agaga. Faafetai i le Atua, aua o lena e maua e lou aiga le manuia mai le Atua. Pe o upu na avatu i lenei taeao tatou te faafetai, pe ona ia fetalai ma ia te naunau atu ma faamoemoe ia te ia, ia o ia lava e mafutaina lou aiga ma taitai i o tatou aiga. O le upu e le gata o faitauina atu mai le Afioga Paia a le Atua mo lou aiga, ae faapena foi ona tatau foi ona apalai foi pe faapena ona faia foi i lou aiga. E viia le Alii ona o na Afioga Paia mo oe ma o lena ua avatu se faamatalaga pei ona avatu e faamanatu atu ai mo i tatou i lenei taeao pei ona ou avatu. O le tala moni lava e le o se tala ane, o lea ou te molimoli, lua televise gaoia mai le fale i lalo o le fale o le aiga. Ae faapena foi ona outou faamanatu atu i le tulaga lea i le tatou tusi folau. Tele ia o tupe na alu i le toe faavave o le tusi folau i le taimi mulimuli. Oka se tele, auā ua i ai nai lape na faaletonu. O le faamanatu, pei lava ona ou avatu, na o ni faamanatu atu lava, o lo o lava lo outou silafia. A o le uiga lea, aua e tele lenei tupe ua toe faaaluina, ia ae aoga mo le aiga. Ia e lelei lava le tupu mai a o lo o mafai ona faia, ae afai mo se tasi e le mafai, ia ua faigata tele ae viia le Alii. O fuaoga o nai fanau tapena atu, ia e faapena lava ona toe faamanatu mo i tatou uma lava. Nei lava taeao toe tepa le aiga o ni faamanatu mo tatou aiga o tulaga masani ae tatau pea, taulogologo pea i totonu o lou fale ma lou fale. Tatou aiga ia mataala o tatou aiga tamaiti pei ona lava ona outou silafia le moa vao po o fea o i ai, o fea le apa penisini o lo o i ai. Pei lava ona avatu o nei mea uma e auala mai ai faafitauli ma tulaga pei lava ona masani ai i totonu o tatou aiga. Tuutuu mamao le apa penisini ma vaai o tapuni lelei ma ave le mea e tatau ona tuu ai. ne i maua i se tamaitiiti se tala, ia e amata mai ai foi se tulaga ia le le manaomia e o tatou aiga o ni faalavelave faafuasei faapena. Nisi lava o taimi, o mea e le mafaufau i ai, ae tou te silafia ma ou iloa, tatou te le mailoa i tele o nisi o taimi. Tatou mataala i nei mea uma lava e tatau lava ona silasila totoa i ai tatou matua i ia tulaga uma lava. O le tasi vaega ou te fia avatu, o taavale, pe lava ona e silafia, a o paka le taavale ia e silafia i taimi tatou te faasolomuli ai taavale mai outou fale ma lou foi aiga a o i ai le fanau, ia mataala i ai, afai foi pe ia ega le auala lena e i ai le taavale o lo o tu ai. Manatua foi le faalavelave lea na tupu i Grey Lynn i tausaga ua tuanai atu, lea na faapena ona alu atu le tamaitiiti i le taavale, ia ma ua faapena ona alu i totonu o le taavale, ia ma solomuli ai i lalo, ae le iloa la e i ai se tamaiti i tua, lea na maliliu ai, maliu ai le toatasi e ave le tasi i le falemai. O ni faapena, o ni faamanatu, pau lava le polokalame a aiga ia o lo o taumafai ma le faaaloalo tele e momoli ma toe faamanatu i lo outou paia ma le mamalu. Faafetai tele lava i le mataala. A i ai foi taimi pe pupū lou finagalo ma lou loto i tele o nisi o mea, ae galo ai o mea la e tupu i aso fai soo, ae le o manatu tele i ai, a o inā e auala mai ai ni faafitauli ma ni tulaga faapena pe lava ona masani ai, manatua lau taavale, ave le ki, po o fea le mea na i ai pe lava ona avatu, ia faapena, o fea le mea e tautau ai lau ki, aua tasi ia mea e auala mai ai ia femisaaiga i totonu o aiga, e ala mai le taeao, ua le iloa foi le mea na ua e tuu ai le ki. A o tatou mataala, o fea le mea e tuu i ai le ki, aua ne i au, aemaise lava aiga, i ai le au laiti foi o tamaiti laiti, ia e i ai se nofoaga faapitoa e tautau ai le ki, ina ia e usu sao atu, o la e i ai le ki mo le faaaogaina mo lau taavale. Faapena foi ona e silasila totoa i nei mea uma. O le a talaina le tatou telefoni, e i ai nisi mea taua e mafai ona e faamanatu mai. O lenei lava taeao o le faamanatu ina ia saogalemu o tatou aiga, ia fesoasoani i o tatou aiga, o mea tatou te mataituina. Lea ua tala le tatou telefoni, so o se mea lava o lenei taeao, so o se mea e te manatua ina ia saogalemu lou aiga, valaau mai i lenei taimi, e aoga lou faamanatu mai. Afai foi o oe na i ai se mea na tupu i lou aiga ae te silafia e tatau ona faamanatu mo le manuia o tatou aiga, valaau mai, e aoga tele lou valaau mai e te faamanatu mai, aua e te faamanatu ona aoga lea mo se isi tagata. O le tulaga lea ou te fai atu nei i le passport, ia o lou aiga lena. O le ala lea ua ou avatu ai, aua e tele ia o le tupe na toe faaalu i le taimi mulimuli. Ou te faafetai ona e maua le tupe na fai ai, ae manu e le maua mai le tusi folau pe a na le mafai ona, pe a na leai se tupe. O le ala lea o mea ia ou te tufa atu, ou te taumafai e aoga mo tatou aiga uma. Ae tufa mai, e i ai foi ni mea o e silafia i totonu o le maota ma le laoa, tulaga faapena. Vaai a tatou ki o aso ia, pe, ou te manatua lava, pe o le, o le ki o fale pe e faaee i luga o le laupapa la i luga o le front door, faapea vaai le ki na i luga o le faitotoa la i luma. A le o lena foi fai mai, vaai le ki na i lalo o le laau na i luma o le faitotoa la i luma. Ae taumafai e sui se isi mea e tuu ai le ki. Sui se mea e tuu ai le ki ia le iloa e so o se tagata, aua pei o le olaga lea tatou i nei, pe faapea vaai le ki na i lalo, ua iloa foi la e isi tagata. Pei ona avatu pea ina ia faapena ona silafia, aveese, sui se mea e tuu ai le ki i lo i lalo o le pot plant, po o lalo o le door mat, po o le fala foi lea i fafo e solo ai aao, pe a o atu i totonu. O nā mea uma, peiseai e faatauvaa, tou te faafofoga soo i ai ma ou faalogo i ai. A i ai taimi e pei e le manatunatu i ai, a o i ina e auala mai ai o nisi o tulaga e faanoanoa ai o tatou aiga, pe afai ua sau tagata, tatala le tou fale ae alu i ai i totonu, ia o a nisi tulaga i ai. Ae lelei valaau mai o lena ua tala le tatou telefoni, 377 1593, so o se mea lava e te valaau mai ai, e faamanatu mo tatou aiga i lenei lava taimi ina ia faapena ona manuia savaliga i totonu o tatou aiga e faamanatu mai ai ia te oe ma o ni mea e manuia ai ma saogalemu lou fale, tonu i lou fale, lou maota lena e te alaala ma papaaao ai. E i ai le aoga. Talofa lava. Faatalofa atu lau susuga i le faletua Esi. Talofa lava. Talofa. Faamalo lava i lau susuga i le faletua Eti faamalosi i polokalame i lenei itula taeao. Malo le soifua. Ia, malo foi mo le upu faamalosi mai le Afioga a le Atua. Ae fia avatu foi se manatu i le tusa o le polokalame Eti o Atonina lea i luga telefoni. Oi, talofa Atonina. Talofa Eti. Ia, pei ua taua passport. Ia, ua o le le 26 nei tausaga na ou lavea ai. Ua tau mai le maliu o si ou tuagane i Samoa, ia ou te oso atu i le passport, ia toe 4 masina expire. Ia, a ou alu atu i o ae fai mai e toe fai le passport, ia na ou lavea ai lea i le 300 lea na toe totogi e faa... A o le taimi na o tai 150. Ia, na, ae te i ua fai mai le faaupuga, alu i Samoa, na e sau laia ma se pepa e faamaonia ai le mea na e te alu ai o le maliu, na e sau lea toe refine atu le isi au 150. Ia, na ou alu lava lea i Samoa ou toe sau ma le pepa, ia na toe aumai ai lea o le isi 150. Ae faafetai tele lava mo le polokalame Eti, e tele lava mea e faamanatu ai. O le isi mea, o le sitiseni. Aua foi o aso lava ia, o le tau o le sitiseni lea ua i ai, o ta se tele o le mea lea ua i ai. A o aso ia, o lea ou te manatua, faatoa uma ona faauu le afioga a Maiava Vesekota mai lona i lana loia. Na sau loa lea ma form i o le Ekalesia, fai mai e faatumu e fai ai sitiseni. Ia, o lenei la ua fai mai e sitiseni, e sitiseni e Niu Sila, ia faalogo atu foi fai mai, o a na sitiseni o le e nonofo atu ai i Samoa toe tutuli mai la. Ia, ou fai atu i si toeaina faatumu taua fomu e ave lelei lava le mao i mea lelei. Ia, ua oo mai nei la i le taimi ua faigata ai, ua fesili mai le matou aiga, o ala fea na fai ai lau sitiseni? Fai atu ua leva. Fai mai e fia le mea na fai ai? Ou fai atu e $2. Mai, e a? Ou fai atu, na o le $2 lava na totogi ai le fomu ae na fai fua i sitiseni i na aso ia maofa ai le ma tautoga e leai se mea na totogi. Ia, e viia ai le Atua ma faafetai foi i nei galuega lelei uma lava Eti, a ia manuia lava lau polokalame o lo o toatele tagata o lo o fia manaomia e valaau atu. Ae faafetai foi mo le faamanatu i o fuaoga ma mea o tamaiti. Aua o au la e toatele lau fanau, ia ua uma isi ma le aoga. O le mea la ou te ata ai, e faamanatu mai loa o fuaoga. Ia ona ou vili laia e tau atu i lau susuga o lea e i ai o fuaoga i i, e te i le isi taimi faalogo atu tamaiti, o fea au fuaoga? Ou fai atu, o la ua malaga. Ia, e vili mai loa au tana ou fua i ai, aua e leai se mea e toe tuu ai fua e le toe faaaogaina. Ae faafetai tele lava mo le polokalame Eti, ia manuia lau polokalame lenei aso, alofa atu. Alofa atu foi mo oe le faletua. E manaia le vaega o tau e Atonina, aua e ese le sitiseni, pe o aso la, e i ai le mea na tau le permanent residence, a, mea la na e eseese le permanent residence, ese le citizen, a, ia, e lona uiga e taua tele e avea oe ma tagatanuu, a, manaia tele le faamatalaga lea Atonina, ae faafetai pei ona avatu e taua. Ua ou avatu e i ai mea e te faafofoga soo i ai, ae o le faamanatu mo i tatou, e fafagu foi lea mo i tatou manatu ai mo lou aiga. Lea lava e i ai le tatou avanoa, po o le a se mea e te finagalo e te valaau mai e faamanatu, atonu e fafagu ai foi i se isi aiga se mea e le o manatunatu mamafa i ai, ia e aoga auā o lo o faasaoina mai ai, pe faapena ona faamanatu mai ai o ni mea e le o manatunatu tele i ai, ia ae o se fafagu aoga. A o lea e tatalaina le tatou telefoni, ia e mafai ona e valaau mai ai i lenei lava taimi pei ona ou avatu. Ia tasi foi mea ou te faamanatu i lenei taimi, ia o le taimi foi lenei lea e taua e tatou o le suiga o le tau, a lea ua faapea tatou, o le a ea le tau faa-Samoa le spring. Ia o le tau o fuga o laau ma faapena. O le taimi foi la e manaia mo lau lava faamanatu mo tatou aiga. O se taimi foi tatou te manatunatu ai e totō ai foi o tatou togalaau aina. Ua e silasila ia i le taugata tele o tatou mo fua pei ona e silafia le taugata o taumafa. A o lea e mafai e i tatou nisi o taimi manaia tatou e masani ona i ai, manaia ia o toga luau, o talo, i aoga mo tatou lava ia e fai le luau ulo. Ioe, ae i ai foi pei ona ou avatu e manaia foi lenei taimi, ia o lea foi amata ona toto tatou mataala. Vaai le mea foi e faatau mai mo punnets nai mea na e faatau mai falelaau foi e, ia o laau foi e aumai na mafai ona toto, ia e sau lava oe toto. Aemaise lava le laau lea o silver beet, e ese le ola gofie, e faigofie pe ono mea i totonu o le mea foi e tuu ai laau o Pannus mai le falelaau, e sau lava oe toto, ia e faapena ona auauai mai mo lau taumafataga. Ae pei o le uiga o se faamatalaga mo lou lava aiga, e lelei lava, leai se afaina i e o tele lana tupe, lava lau faasoa faafetai i le Atua. A i le taulogologo lava ia Jotepa i le aiga, mo le aiga o tatou o lo o tau i ai faasoasoa, o i ina foi, e le gata i le manaia pei ona ou avatu, e totoina ai ma ua togalaau e taumafa lava oe i mea na e totoina i ou aao ma o tatou lima. Ia, ae o lo o faapena foi e maua ai lau exercise, faapena foi ma au ia e faagaioi ai o, o tulou lava, i outou tino, faapena foi ia te au. Ia, e aoga foi, e fiafia ai foi lou loto, auā la e te alu atu lava oe o le mea na e totoina. Ia mo nisi foi fai mai e leai se fanua, ou te fai atu e mafai ona toto i totonu, lea na ou avatu i pakete na tulou, plastic buckets na e maua i totonu o faleoloa pe $2 ea, ia tulou lava e aumai faapupu lalo i le pito i lalo, tuu i ai sina palapala ma sina potting mix, ia toto ai tuu i luga o lau deck, e ola uma lava na mea po o fea lava pe tuu i lalo laau po o fea, talitonu mai, e ola uma na mea, pe afai e te loto lava, o le a e tago lava oe e fai lou togalaau ina ia fesoasoani mo lou aiga. O lea e tatalaina le tatou telefoni, valaau mai, o le a lava se mea e te faaalia mai o lenei taeao, so o se mea lava e te fesoasoani mai ai mo le manuia o tatou aiga ma le fafagu mo tatou aiga e faasaoina mai ai, fai mai le upu masani foi lele, prevention is better than cure. E lelei lava le malupuipuia i le togafitia, pei ona ou avatu le tulaga lea i penisini, o apa penisini, o tulaga faapena, vaavaai po o fea o i ai, o se kalasini foi o i ai, o mea faapena e te silafia ma tatou iloa. O nei tulaga uma tatou te le iloa o tamaiti, pe lava o mea lava e avatu, fafagu ai pea i tatou polokalame ina ia manuia o tatou aiga, outou aao ma ou lima, o lea e i ai le manuia mo fesoasoani mo tatou aiga ia tatou mataala i ai. E lei le aumai o se finagalo ia te oe so o se mea lava, e mafai foi ona e tufa atu nei lava taimi a o tatou i ai foi i nei vaega taua o tatou aiga, e faapena ona e tufa atu i lenei lava taimi. O le a se mea e mafai ona e fesoasoani atu ai? Afai o oe lena, ia, talofa lava. Talofa. Talofa e ke tapu. Ia, saunoa mai e tinā. Ia, malo lava le soifua. Manaia le le faamanatu i lenei taeao. Ia, o lea ou te faalogologo atu, ua fetaui lelei ia te au le faamanatu. O nei le taeao, o lea ma te feoai ma lou atalii, o lea ma te kiliva le kolia. Ia, ma usu mai le tamaitiiti ia le taeao. Fai atu, ia faaola le taavale. Ia na ala atu lava uu mai le ki sau loa faaola. Na uma faaola ma aumai, a o le mea la ua tupu, o lea ua ma feoai lea ua tea le 9, ae ua ala ifo si au tama e tau momoli tamaiti aoga, e ese le ki le, ua ma omai ma le ki o le taavale a tamaiti. O lea la pei o le o le manaia o le faamanatu lea ua aumai, ia ua fai ma aoaiga ia te au o lou faatamala. O faatamala. Faafetai. Ia, o lena ua motusia le telefoni ma si tinā. Ia, ae peitai ane, e tele le feau lea na ua outou faafofoga mai i ai. Faatamala sa tatau foi ona i ai pe i ai se spare key. Atonu tasi lea mea e masani foi ona ou avatu, tatau foi ona i ai se spare key e tipi, ia oo foi i lou aiga. Tasi lea mea e maua ai foi le matou fale i isi taimi, o au lea ou te fai atu ma lou faaaloalo tele ia outou e, e tipi le spare key, ae oo i lou fale i le isi aso fesili atu fai mai na le iloa lava spare key e le i toe faapena ona tapena se isi key mo le taavale. Ia, e faapena ona momoli atu pea, a o lea pei ua outou faafofoga mai i le saunoaga a si tinā lea, o lea ua motusia lana valaau mai, a o le la e o e fai le courier, ia a o lea ua tatau ona ave tamaiti, ia atonu la foi ua o atu ma avatu le ki, ia ae le mafai ona ave tamaiti i le taimi o le aoga, atonu o la'u lea taumate atu i ai, ia ae atonu faafetai o se faamanatu mo e o lo o faafofoga mai foi, ia e aoga mo tatou uma lava. O mea uma lava e aoga, e i ai se isi tagata o lo o faapena ona faafofoga mai i nei lava taimi, lou aiga, e i ai se mea pei ona ou avatu, te faamanatu mai i o tatou aiga uma lava. O a lava mea pei ona ou avatu, tipi le spare key, sui le mea e nana ai le ki foi lea o le o le faitotoa i luma po o le faitotoa i tua, aua le tuua i mea masani, manatua o lalo o le fala i luma, o lalo i le laau lea i talane tonu. Afai e i ai nisi laau, vaai se isi laau, se isi pot plant e le iloa e se isi, e mamao ese, e tuu i ai le ki o le faitotoa ina ia aua ne i, ae aua le toe faaeeina i luga o faitotoa pe o la aso. Mai vaai le ki na i luga o le faitotoa, i le laau faalava. Aua na ou manatua o mea lava na i aso ia faatoa ta sau ta ita i Niu Sila. Fai mai, vaai le ki na i luga o le faitotoa, ia o na aso, pei tulou lava, pe la te, pe le i tele tele ni faafitauli, pe o mea ua tulai mai i nei ona po, ae pe o faamanatu ia mo tatou aiga. Lea e tatala lava le tatou telefoni, o lea e i ai nai minute ia e mafai ona e valaau mai ai, o le a se isi faamanatu e te aumai mo tatou aiga. O se tasi faamanatu ou te avatu ia mo e o lo o faigaluega po, ma le faaaloalo lava, masani ona omai foi ua vaivai mai, sau tau faavevela le taumafataga o se tamā, ia faamolemole, mataala foi tinā, pe te i ai le taimi e manava mai ai, auā e ala ona ou avatu, e le ni tala fatu tala nei, o mea na tutupu i tausaga, e ala ai ona ou manatua e faamanatu. Tamā lea na sau, faapena ona ki le ogaumu, faapena ona faavevela lana taumafataga i luga o le ogaumu ma mea faapena, ia ona ua malōlō i luga, ua moe. Ae peitai ane ua faapena ona tupu ai le mū i totonu o le umukuka. Ia, e lelei, o le mea sili ai, e le i afaina se isi, a o le mea na, na tupu, ona ua faapena o le meaai na i luga o le ogaumu, ia ua vevela ua faapenaina ai ona i ai le tulaga faapena. O mea faapena, tatou te vaavaai i ai i totonu i o tatou aiga, tinā afai e galue tamā, ia ma le faaaloalo tele lava, pe te i ai le taimi e faavevelaina ai lana taumafataga, ia po o nisi foi na faigaluega po a o lo o faafofoga mai i lenei taimi, ia ma le faaaloalo tele lava. O le mataituina ina ia saogalemu o outou maota ma o tatou laoa, ia aemaise lava lo outou soifua ina ia manuia i tatou i lenei vaitau. Ia manatua se tasi mea ou te faamanatu ia te oe, ia atonu o lea ua tele, ia lea ua i le tatou valaau, talofa lava. Talofa. Faafetai lava ese mo le faamanatu. Manaia tele le polokalame. Ia te au i lau faasope na ou toe mafaufau ma ou faalogo atu i le tulaga lea faatoa maea ona e saunoa i ai. Ia, e sao lelei. Manava mai le tama le aiga ua ua fia ai. Ae ia o le mea la ua tupu, ia ua ola lea o le ogaumu i luga o le ulo lea i luga o le ogaumu, oi le le ulo lea i luga o le ogaumu. Ia, o o au la ua laki lou vave mai le fale. O sau e tatala atu le faitotoa ae sau le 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 asu i fafo. O ou faapea foi, o le a ea lea mea a ua magogi mai. Ia ma lou alu atu, ua la matuai gase lava le moe, a lea ua malala le, ua leai se mea i totonu o le ua lea sa faavevela. Ia e matuai taua tele o i gā, na ou sau lava ma ou fai atu i ai, a e sau e te le lava, aua ne i toe kiia le ogaumu. Tuu pei pea po o le a lou vaivai i fea, sau a oe moe malolo seia ou oo mai i fale, ona lea sa ou alu e piki mai si au fanau i le aoga. Ia lea la ua ou sau nei i le fale, ia ou fai atu, fai ma aoaoga, ia o le mea pito sili lena ona ona taua. Lea ua fai foi ma lesona so o se taimi lava, siaki uma e oo lava i palaka o mea e le o faaaogaina, tape uma. Tatou te le o iloa le, le, le vave tele le apoia pe a tupu se faalavelave. Ae matuai taua tele le faamanatu Eti, ou te matuai ou faafetai lava i le tele o nei, nei lesona taua o lo o faamanatu mai e ala i lenei polokalame o le taulogologo i aiga. Faafetai lava, ia manuia lou aso. Faafetai tele lava tinā, faafetai tele lava pe o lagona vaivai lava lea ma le faaaloalo tele lava. Ia, atonu pe nisi foi ua faafofoga soo i ai, ae mo au, e aoga le fafagu. Manatua foi, o isi aiga, tulou ua matutua, o isi aiga, o la faatoa amata. E i ai aiga foi toa afifio mai Samoa, faatoa omai i totonu o lenei atunuu, latou te le i faafofogaina foi nei tala e avatu ma mea na tutupu ma tulaga o i ai le olaga. Ae o le aoga lea ma le aano o lenei polokalame o le toe tepa i le aiga, ioe, e aoga mea uma lava, e i ai nisi o tulaga e pei ona fofogaina atu ma le faamanatu ma le faaaloalo, a basic things i totonu o le fale. Mea lava e tatau pei ona ou avatu o le auli, ina ia tape le auli, ia mataituina o mea o palaka foi e pei o le mea lea ou te faamanatu e i ai mo covers foi e tua o palaka. Vaavaai tamaiti o faitotoa tioata, sliding doors, e latou uila ma mea faapena. Aua o isi tamaiti, e alu atu lava lana uila lea taalo i totonu, tamaiti foi laiti, vili atu lava le uila, tau i le, le sliding door tioata. O mea ua tutupu, e ala ai ona ou taumafai e faamanatu pea i lo outou paia ma le mamalu e eseese uma aiga, e le tutusa aiga, auā e i ai e matutua, e i ai e talavou, e i ai foi nai aiga faatoa mata lava lo o i ai le pepe fou i totonu o le fale, ia o nei mea uma tatou te mataituina, pe vaivai foi le tinā, le vaaiga o si ona alo, ia faapena ona mataituina ia e malōlō, faapena ona galulue faatasi. E i ai lava outou polokalame e faataatitia i totonu o le aiga, ina ia manuia outou aiga ma lou foi aiga. Ia o fafagu ia pei ona avatu lenei taeao mo le tatou polokalame, manatua le tusi folau, ia faapena foi o fuaoga, ia o totonu lava i tatou loto i fale i mea pei lava ona masani ai, o le penisini, tulaga uma pei ona faasoa mai foi, o le ki o le taavale, o lau lava fautuaga, keep se ki spare o le taavale, po o le fale foi, po o a lava mea uma, ia i ai lava se spare key ina ia faapena. A le iloa mai, aua tasi lea mea e vevesi ai, ma misa ai aiga, ae le mananao tatou e vevesi aiga, pe pisa aiga, ae tasi lea mea e ala ai ona ua le iloa le ki o le taavale. Ae a faapea e le iloa mai ala ia le spare key, ia e leai se mea o le a vevesi ai e toe maua ae le ki, ia lea toafilemu mea uma lava. O le agaga lea ma le loto maulalo e tuuina atu, aemaise le passport pei ona ou avatu, tele ia o tupe e toe alu pe a le mataituina lea vaega. Ae faafetai tele lava i le taliaina o au totonu i outou maota ma laoa. A o le i maea le tatou polokalame, se ou toe faitauina lava le upu a le Atua mo lou aiga ma lou aiga. Ou te manatu e tāua tele lava lou faaaloalo tele i lou aiga ma lou aiga. Fai mai le lautusa Salamo 91, o i ai upu faapea, Lo o fetalai le Atua i lou aiga ma lou aiga. Fai mai, Ona ua naunau mai ʻo ia ia te au, o le mea lea ou te faaolaina ai ʻo ia. Ou te faamamalu ia te ia ona ua iloa e ia loʻu igoa. E valaau mai ʻo ia ia te au, ona ou tali atu ai lea ia te ia. ʻO aʻu, ou te iā te ia i le puapuagā, ou te laveaina ʻo ia, ma ou faatupuina lona mamalu. ʻO le olaga faafualoa e malie ai ʻo ia ia te au, ou te faaali atu foi ia te ia lau faaolataga. ʻO le Atua lea e fetalai mai mo ʻoe ma aʻu, mo o tatou aiga. ʻO lau tatalo mo i tatou uma lava, ma lou foi aiga, ina ia tatou naunau atu i le Alii. Ua fetalai ʻo ia, e faapena ona i ai ʻo ia ma i tatou i taimi uma lava, tatou te iloa foi lana faaolataga. Ia, faafetai tele mo le taliaina o au tonu i outou maota ma laoa. Faafetai i e na valaau mai, faafetai i lau faafofoga tapuai Samoa. Pei lava ona avatu, ia e leai lava se faiva e asa ma le maumau. Lafoaia i nuu le aina se faamatalaga a nei le tinā. Ua faapena foi le tusa ai ma lou finagalo. A le naunautaiga lava lenei polokalame, toe faatepa oe i totonu i lou aiga i le fale. Basic things po o le olaga i totonu lava o lou aiga ma le fesoasoani iā i tatou. Ia o le tatalo faamanuia lava le Atua i lau tofa Tiatia ma tiute o lenei aso. Malo lava le tautua. Ia ae viia le Alii. Manatua, o le Atua, o le Alii ia o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia.